Pamiarsa, nyanggra HUT TNI kaping telung benang, jajaran Kodim 1609 Buleleng ngamargiang donor darah ring RSAD Buleleng. Pamargin donor kautamayang ring donor plasma konvalesen. Anggota TNI Polri miwah krama sajeroning nyarengin donor plasma konvalesen kabaosang ageng. Wilangan pendonor kantos 42 diri, saking sane naen keni pinyungkan COVID-19, tur kajantenang sampun kenak. Donor plasma puniki kajantenang pinaka terapi, kamargiang antuk pangapti ngwantu pasien COVID-19 antuk gejala abot wiadin kritis, mangda digelis kenak. Makudang-kudang uji coba sane kamargiang ngamolihang asil sane becik. Kapungkur, donor plasma pacang terus kasokong pamarginnyane ring Buleleng. Napi malih, ring Buleleng wenten 776 diri pasien sane sampun kajantenang kenak, madue antibodi sane becik. Para relawan donor plasma konvalesen puniki molihang apresiasi marupa piagam penghargaan. Satios ngamargiang donor darah jajaran Kodim 1609 Buleleng taler ngicen wantuan paket sembako miwah bedah rumah majeng krama sane muatang. Acara inucap taler karauhin Wakil Bupati Buleleng I Nyoman Sucidra miwah Ketua DPRD Buleleng Gede Supriyatna. Saat ini merupakan salah satu cara yang paling efektif untuk menolong rekan-rekan kita yang memang dalam kondisi terserang virus corona dalam kondisi yang kritis dan agak berat. Jadi sudah terbukti efektif di RSPAD, kemudian di Sanglah, maupun di RSPTUN umum. Seperti itu. Ada apoptosis, ya, memisahkan antara sel darah dengan plasma. Dan mudah-mudahan dalam waktu dekat, karena ini sangat membantu sekali. Beberapa uji coba yang dilakukan di Jakarta, khususnya di RSPAD dan di Rumah Sakit Darurat Wisma Atlet itu, beberapa pasien yang berat, gejala berat, dan yang kritis terbantu dengan adanya plasma. Pemerintah Kabupaten Buleleng ngicen apresiasi becik majeng para pasien sane naen keni COVID-19, tur sampun kenak kayun ngwantu pasien tiosan sane kantun sungkan sangkaning COVID-19 antuk nyarengin donor plasma konvalesen. Komang Yuda, Bali.